seumantong nyawöng peugah bak Allah, "Ya Allah, kapan-kapan neucok nyawöng kamoe, ya Allah, walau nyawöng leukang bak tuboh kamoe, ya Allah, tapi neubri Allah iman, iman bék leukang bak tuboh kamoe, ya Allah." Amin, ya rabbal alamin. Neubri Allah kamoe ureuëng po rumoh nyoe, kamoe ureuëng gampông nyoe, kamoe jamaah nyoe, ya Allah, seulamat iman kamoe dari udeb kamoe sampoe maté kamoe. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Selanjutnya, bék bosan-bosan cit, salah dan salam mari sama-sama tanyoe sanjung sajikan kepada salah seorang pujangga Islam. Beliau merupakan raja segala umat. Beliau merupakan raja segala anbiya. Beliau mengajar umat yang jauh menjadi dekat. Musuh beliau jadikan sahabat. Beliau satu-satunya hamba Allah yang mendapat gelar Ya Muawwalu, Ya Muakhiru, Ya Muhasyiru, yang menghimpunkan segala umat. Beliau seorang yang mendapat gelar Al-Mustafa, Al-Mukhtar, yang maknanya terpilih daripada segala yang terpilih, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umi, ayah sekalian, lé geutanyoe nyoe keu ulangan. Nyoe lôn dong disinoe uroe nyoe kon jak ceuramah, cuman sekedar amanah daripada Teungku di Tunong atawa Teungku Muhammad, sekedar ucapan teurimong geunaséh. Cuman walau pih meunan bacut, lé geutanyoe watée tadeungoe ureuëng kheun nan Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Hanya seuôt nyan wajéb. Seuôt nyan wajéb. Ya, seuôt sallallahu alaihi wasallam nyan wajéb. Nyan umi beuh, pakon? Yang pertama Nabi na neukheun, "Man lam yura wajhi bi salasatin." "Man lam yura wajhi bi salasatin." Esok hari, tiga golongan manusia yang tak akan dapat melihat wajah saya, kheun Nabi. Nauzubillah. Janoe taseumbahyang Jumot, tapuasa na, jakeuet taboh, tapeugét mulid, taseudeukah. Tapi uroe dudoe ka hareuem kalon wajah Rasulullah. Abu, silahkan, Abu. Silakan, Abu. Salah. Jadi, "Man lam yura wajhi bi salasatin." Ya, silakan. Jadi, uroe dudoe lhée boh golongan nyang hareuem kalon wajah Rasulullah. Jadi, kan nyang paih bék roh geutanyoe. Yang pertama, "Man lam yazkur yusalli falam yusalli alayya." Orang-orang yang mendengar orang lain menyebutkan nama saya, tapi tidak mau membukakan mulut menyebutkan nama saya. Ya, makanya watée tadeungoe ureuëng kheun, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagah-bagah tasut sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, yang kedua, ureuëng nyang paleng sayang keu geutanyoe dalam donya nyoe dan singoh uroe dudoe, hana laén seulaén Nabi Muhammad. Hana laén. Sejarah mengatakan Nabi Muhammad watée lahé, kata-kata pertama bak babah Nabi, "Ummati, ummati, ummati." Kata-kata terakhir bak babah Nabi, nyawöng Nabi ka bak katok rukung, kiban geukheun, "Nyawöng bak rukung janjongan Nabi, lidah nyang suci neukheun ummati." Yo. Meunyoe roh meu'ah lôn peugah teukeudi, nyoe surah teukeudi. Meunyoe roh keuneuk meulinggai, lakoe geutanyoe. Kata-kata terakhir bak babah lakoe geutanyoe musti geuhôi peurumoh. Nyang na peurumoh. Teukeudi surah teukeudi keuneuk meulinggai ureuëng inong tanyoe. Kata-kata pertama iteubiet bak ureuëng inong tanyoe, kata-kata terakhir musti lakoe geutanyoe. Pasti geuhôi, meuseu keuneuk meulinggai mak. Soe geuhôi? Lakoe. Nyang na lakoe. Nyang keujeuet ureuëng inong ka hana laén, lakoe beuna. Ya, jadi hana peue laén, ada keuneuk meulinggai na muphom hôi. Lakoe, pasti ya, lakoe, suami lôn, keuneuk neuduek di nireuen lôn, lôn keuneuk meulinggai. Lakoe, watée ka meulinggai lôn lakoe, neumita peurumoh laén nyang gét akai lakoe beuh, pasti nyan geuh amanah. Han, keupeue neumita peurumoh laén? Bék ipoh-poh aneuëk lôn, bék idot-dot aneuëk lôn. Ya, ureuëng inong leubeh sayang keu aneuëk. Ya, meunan. Lakoe, neumita ureuëng inong nyang gét akai lakoe beuh. Lakoe, cit hawa lôn neuk jok sikula aneuëk lôn bak sikula manyang, bak lôn jak beuet awai, tapi Allah berkata laén ka neuneuk cok nyawöng lôn. Na neudeungoe lakoe? Pasti meunan. Lakoe, nyoe meunyoe neumita inong lôn brok akai, meunyoe neumita inong droeneuh brok akai, ipoh-poh aneuëk lôn, igu-igu aneuëk lôn, nyan meunyoe maté lôn jeuet keu burông keubeudôh kuceukak. Nyan kheun lakoe, bubek teuga that ka peugah haba, ka meuratéb ju keudeh nyak peugah meulinggai tu. Nyan di lakoe. Neupike mi lakoe droeneuh waras bandum droeneuh. Hana, le nyang hana jeulaih. Ya, maka jih ureuëng-ureuëng inong nyang peureulée lôn keuneuk peugah kadang-kadang keu salah lakoe. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah, suami dan istri harus sering komunikasi, harus beujroh. Bék saléng peungeuet-meupeungeuet. Meunan cit umi, beugét jaga lakoe. Ya, nyoe masa peulakor kheun awak nyoe, ya. Masa cu-cu lakoe. Ya, jadi mungkin teuk tapeugah lom pada nyan. Balé basa. Nyang pertama, Rasulullah watée phon lahé ummati, watée keuneuk wafeuet ummati. Watée pertama sekali Rasulullah geubangkét, watée geubangkét, ka, hana geupike laén Rasulullah. Dan ureuëng nyang hana piôh-piôh sujud Rasulullah. Rasulullah lé geubangkét.